ko mita lukisan Mona Lisa. Sir, is that a king? Is he a king? Who is he? Côte d'Ivoire. Ivory Coast. Ah, kero lift. Malalaki jolo lokkoro yasengnge Arc de Triomphe.